Geislun hefur nú mælst í japönskum hrísgrjónum í fyrsta sinn frá kjarnorkuslysinu í Fukushima fyrr á þessu ári. Geislavirkar samsætur af frumefninu sesium komu í ljós í sýnum sem tekin voru úr hrísgrjónum ræktuðum á Akri í 60 km fjarlægð frá verinu utan skilgreinds öryggisvæðis. Geislunin er sögð yfir öryggismörkun og því hafa yfirvöld lagt bann við öllum hrísgrjónaflutningum frá umræddu héraði. Búið var að pakka grjónunum þegar þetta uppgötvaðist en ekki er talið að dreifing þeirra hafi verið hafin.